tiri a bɔri a daa saɣirimi tiri. Iin, paɣa ŋɔ bɛ yi zaŋ a ʒiri booi na ti zaŋ yɛlimaŋli gbubi o, n ku a ku chaŋ lala chandi maa. A to a bɔri ba maa, n cham ti da ba kasɛt na ti bɔri. Naawuni zuɣu n ku da kasɛt maa, man yɛn joini ba. Naawuni zuɣu, a ŋmari ʒiri pam, ni masafura la, chuɣu ni wa dini. Ti ni mali a waa maa, Naawuni zuɣu a bi yi n-nyɛ ma, shee yi n-nyɛ ma. Ma mi lala waa maa zuɣu, a zuɣu ka m piri zuɣu n-chɛ li. Ma ni ʒe ŋɔ NDC bee NPP Gungɔŋ bɛ daa ni ʒe dam kaman bɛ chaŋ ti wali. Amaa a zuɣu n-chɛ lala binyɛhiri maa zaa. Zaɣ chɛɣu ŋɔ maa kɔŋko chɛ ma ka n chaŋ ti wa ka kuni ŋɔ maa ka di lan nyɛ mushiiba. Dibaa maa zaa NDC maa NPP a daa warila di zaa. To ŋɔ maa ŋɔ a chɛli wɔbu chɛli. Naanzu a zaŋ a niŋ ma ka n ti nya a kɔha shɛli wɔ diɛma shee ni wahi ka a baŋ ni bɛ su a mi ka a chani maa. Di bi nya ma, ma daa saɣiya o bee a bi saɣi o mi n chaŋ mi, man suhuri ku biɛri ni maa shee ka n niŋ. Naanzu to chɛma ka ka a ti kpaɣi a baaji, chɛma ka ka a ti kpaɣi a baaji. Naanzu di piri la laa sari kpiŋ ŋɔ maa zuɣu ka di zuɣu ni tooi ta ka n ku tooi lahi niŋdi o bee ka n ku tooi niŋdi bɔri shɛli. Naanzu ma ni zaŋ a sari kpiŋ ka. Mana, sari kpiŋ ka mana, mana. A mi lahi bɔɣi ti bi nya wula. Ni yɛli ka yɛli ni nya o, ni nya o. Ka sokam dii baŋ ti niŋdi shɛm yiŋa, ka sokam dii baŋ kuli ni niŋ yiŋ hal nti larimina ʒishee bee bo yɛtɔɣa m-bala. N niŋ a mini ka niŋ shitɔɣu ŋɔ zaŋ zali ka a mini a ni chaŋ ka chaŋ ti wari waa. A ni daa wari NDC bee NPP maa, a ti nya so ŋun wari o kala tuma, ŋun mali tuma zaa ku chɛ ka chaŋ wari lala waa. Amaa o yɛn bɔhim ba, Man ni daa be yiŋa, Gungɔŋ daa bi kundi paai ma, ma yɛn yimi. A daa kala doo yuli. Chuɣu. Ka yɛn chaŋmi ti kpalim. A saɣi o, a bi saɣi o, Naawuni mi yɛn gɔrimi. Naawuni a gba chaŋ o, a bi chaŋ o, to a yim ma, a yim ma. Tɔ, ti nya, ti nya. Lala ka bɛ kul shini ba ka bɛ piri ba yoma ka bɛ neerina bɔhiri bɛ bɛ maŋ yɛla maa. Naawuni a taba, a taba bɛ bɔri li a ti nyɔɣu ni ka bɛ nya. Bɛ yi niŋ teebuli niŋ binyɛra bɛ bɔri ka. Bɛ nya ma, man taba ka ni man fachi ma, n taba, wula? Ka a yina zaŋ li. Yimi kaman kam. A yirimi la ni bua o. Naawuni yɛn chaŋ li bila ka n chɛ ka ti kahi nɛma yɛn chaŋ li mi. Mansuur ku bɛri maa, Mansuur bɛla di ni. Binshɛɣu n-kani yɛn ŋmaai mi. Wula ka a yɛri ma maa? Man ka a yɛri ma? Ka nyin ka man yɛra, yi mi m-miɣisimi m milisi o ni. To m po Naawuni maa pom, to n gba poya. A yi chaŋ, m mini a ti ni baŋ ŋun gari o kpee, ti ni baŋ ŋun yɛn kuhiri doli o kpee, ka ti nya nyini niŋ ma amiliya maa na bee m mana niŋ amiliya maa na. Cham ka a nya. Man bee yɛli ka di ŋmani yɛn darigila yɛtɔɣa bee yɛtɔɣa shɛli a ni bɔri shɛli din ka m bɔra. Ka ba zai tu zari taba baba dun mai son ka ba to zari taba ala ke kyawa me ale Muhammadu ala ke kyawa me tabi an Muhammadu ala baba ya ko ta talfarila baba ya ko ta talfarila ala Allah na son dukan mai soka Ai Allah na kaunar mai kaunar ka. Allah na kiyaye mai soka. Ai Allah na kiyaye mai soka. Allah don mai soka ba zai tsorata ba. Ya ko Ala ala ala. Ala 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 ala. Ala ala. Obasanjo eh tin pirigi liɣiri maa bee o kaman tin pun pirigiri shɛm bee ka daa Din nyɛ shɛm bala. Yes ala bɔŋɔ 20 20 Ghana Ghana cedi. Ka dini bɔŋɔ Din lan bala. 20 Ghana cedi ala 20 20 yaha bee o din niŋ 40. Di niŋ 40 20 n lahi bɔŋɔ bee o di pahi kpe ka di niŋ 40 40. Yeah yeah ŋɔ 50. 50 ŋɔ yi pahi kpe 50. 50 55 kpe ŋɔ gba 55. 55 Ŋɔ ya. Ŋɔ maa n kpalim ŋɔ maa n kpalim. Din galisi na. No cha cha din dɔn sunsuuni so n nya dini a gba n gba dini n bee amaa yaa n di tɛhila binshaɣu a di saɣaya ti naan bɛti bɛti shɛli ti yɛn bɛti maa yaa ti yɛn laɣimla liɣiri maa zaɣ yinga a gɛtiya ti yɛn laɣimla liɣiri maa zaɣ yinga eh n ti pahi shinkafa ŋɔ maa ni malt ŋɔ maa eh ka n zaŋ bini ŋɔ n lo a ninni eh ka ŋmɛ a tapaɣa yi ŋmɛ a tapaɣa luhi a yi lu eh bindirigu maa yɛn dila di zaaha eh a mi bi lu a yi bi lu ka a mi di bindirigu maa zaa ka zaŋ liɣiri maa zaaha pahi a saɣaya La. Eh a saɣaya eh Eh saɣaya. A saɣaya. Eh saɣaya. Okay mana. Yeah, yeah. Love it. So n nyɛli. Yes. Na nya ni zaŋ tu Ghana maa sɔŋ. Din niŋ ka a ŋmɛma ka No, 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 no. Game din bi niŋdi lala. Game din bi niŋdi lala. So yi season ka n yɔa. Ma sanda pulo ni zani kpe. A ni taɣa ya, a ni tooi bari zani. Jibli. A ni tooi bari zani. Ya. Allah ya bani kodu. Jukuku. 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 Ta nyan mu bor na nyera. Correct. Ready? Jukuku. Jukuku. Malsan twe. Eh, asane ya. Asane ya. Barsane ai kai do barsane. Barsane. Barsana. Barsana. Jukuku. Jukuku. Lala nyɛli. Lan nyɛli. Lan nyɛli. Lala nyɛli. Lan nyɛli. Lala nyɛli. Lala nyɛli. Ashe biya. Ai zaka. Lan nyɛli. Lan nyɛli. Jukuku. Askar bayanu ma, baba askar bayanu ma. Jukuku, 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 jukuku. Ta nyan mu bor na nyera. Correct. Ready? Jukuku. Jukuku. Mali sani kpe. Eh, asani ya. Asani ya. Barsani ai kai ndo barsani. Barsani. Barsana. Barsana. Jukuku. Jukuku. Lala n-nyɛli. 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 Ashili bia. Isaac. Lala n-nyɛli. Lala n-nyɛli. Jukuku. Oyoy! Oy ay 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 ay! Oy oy ay! Oy oy ay! Zuŋɔ zuŋɔ n bili vɛ ni mali yaa Naawuni zuɣu ni ko nya luŋɔ maa n bili vɛ ni mali yaa Izuma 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 nyama to ku shiya lala Chama, kula ka ti tɔɣisi. Shiji. Somebody buy am. I chop am. Hum. Somebody buy am. I chop am. Hum. Somebody buy am. I chop am. Mm. Laa n-nyɛli. Somebody buy am. I chop am. Hum. Hum. Ŋun bala Kufuor n daa wumdila n yaannim yɛtɔɣa m-bɔ ka n kana. Naa Tuba be wula naa Amiliya be wula naa Alaafee kpaŋ kuɣu ŋɔ ʒini. Alaafee. Alaafee. M ma ŋun daa yim yɔ. Eh, o chaŋ a daa. Wula alaafee. Alaafee. To. M ba daama gari n ni kamina ni ti yɛli ka a yɛli di fajima. Ba daama gari a gba nyɛ sam shɛli ti ni daa niŋ wahala shɛli ni di zaŋ chaŋ fajima daa miliya ŋɔ maa puuni. M ba daama gari ka ti paagi di bi chaŋ shɛli ka a ni yɛn chaŋmi ti wari deei Akwashirawa. Ka n yɛli Akwashirawa maa m bi bɔri li. Ka a yi ni Akwashirawa maa n ka ka a kam. To yaŋ man man mi ni be shɛm maa n shitɔɣu ni, man maŋmaŋ n zɔrila m maŋa. N shitɔɣu ni kpɛm pam. N shitɔɣu ni m mini taa shitɔɣu ni ka man maŋmaŋ ti bi lahi bɔri li. To ni kana ŋɔ maa n di bɔri ni n yɛla ka a lee bol o na ti saɣis o ka o yi Akwashirawa maa yɛla ni ka chɛ di ti n-ti ʒi zuɣu mɔɣu ni. Ka chɛ m ba daaŋa mali ni n nyɛ ninkura, a mi man ni daa nyɛ bia ka be fɔŋ ŋɔ ni ka be shɛm, n shitɔɣu ni daa bi, di daa bi zani soli. Laura ŋuna. Ɛhɛn. Dinzuɣu m mi jɛlim mini o zabili din nyɛ ni kana ti yɛla ŋɔ maa. Ninkura mi n-wumsa ka wumsi ma, ka wula ka a ti yɛn chani ti kpɛri n-ŋɔ binyɛra yɛli ni a miliya paɣa n-nya? A kwashira o waa ka o wara maa bee o? Ɛɛn, ni din ka ŋun yɛn chani ti wa. Amaa o na bi wa, o na bi wa paati din waa bee o? A a kwashira maa ka o ku yɛn ni o chani ti wa. A na bi yo ka o chaŋ paati waa ni? Paati maa ŋuna ayi. O mi na ʒe m-bo paati nɛma ka a nya. Doo ŋɔ fajima taɣim ma. Ee, ka chɛ wula ka paɣ suŋ nya a kaman niŋ amiliya, ka a paana, ka ti bɔri ni a taɣi. O ee, ni yɛn o taɣim maa yaa, a nya fajima ni daa be dundɔŋ ŋɔ ni. To nyama, damba daa daa yi paai, ma nyini ni ti yɛri Akwashira, Akwashira ŋɔ ma guŋgombil yini n-nyɛ li. Damba dali daa wali paai ka lumbili lumbili dahim ka fajima vaai yiɣisi yili ŋɔ guui shee bi ti biɛlimi kulisi awuya shee bi ti biɛlimi kulisi di zuɣu ka yɛn yo taɣim ŋɔ maa di mi yɛn nyɛla paati waa man bi nyɛ ti shɛli din beni ka fajima bi chaŋ ti wa paati waa ŋun dee ni taɣiri biɛla biɛla chani ŋɔ maa ni yɛl o domi a be doo yili a be doo yili di waa wɔbu ni di gɔrim di bela di ko ka chɛ a yi be a ba yiŋa Lala n-nyɛ li. A ni yɛli shɛm ŋɔ ŋuna a ni ba yɛlimaŋli A mi lee bi chani lala, man yɛl o li zaa, a mi lee bi chani lala. A ni kuli yɛli shɛm ŋɔ ŋuna a a a a a a a dee a wuntitariga m-bala maa. Dinzuɣu di pa taali n gba ni dee n gba ni yɛl o a wumya bee ni o bol o na o be yiŋ ka a yirina ŋɔ bee? O beni. Di pa taali n yɛn yɛli ni nyini maŋmaŋ boli ma ŋɔ din chaŋ yiriŋ ni chɛ ka Yaa Musa chaŋ ti bol o na. N ni tim Yaa Musa ka o chaŋ ti bol o na ka n yɛl o, A ni daa be n yili ŋɔ ka chani jaajaa maa, doo yili ka a be maa, doo maa mi yi kuli je shɛli, shee a ʒi o n-bɔri Dini m-bala maa? Ɛhɛn, dama n sarigi ka a mali chani maa. Nyin dee bɔri ni a ʒini nti dɔɣi bihi ka bihi maa nyɛ ninvuɣ suma, shee a dolila a yidaan noli ni yɛl o, Waa maa ŋuni n-chɛ, amaa o ni na kul booi shɛli bahi ŋɔ maa, o ni na booi wa shɛli bahi ŋɔ maa, n na paɣi Naawuni. Dinzuɣu n-chɛ a wumya bɛ o. M ba Naawuni ku yɛli ŋɔ, dama man so ni be shɛm maa, man ni tooi ku chuui lala bini ŋɔ maa zuɣu. Di chɛ a yi chɛ Man ku yɛn chuui mi. Dibisuɣulo, a wumya bɛ o. Di chɛ o biɛla biɛla ti yi yɛl o, a wumya bɛ o. Naawuni ni bahi zani a nyaaŋa, a wahala ku bahi yoli yaa. Yisima gafara, gafara ku niŋ suɣulo paɣa ŋɔ ŋun mini doo sunsuuni laa n-ku nyɛ li. Wa ka bɛ niŋ amiliya ka di na bi chaŋ shɛli ka nyini pun yina ni a ku ashira o. Naawuni zuɣu ti nima ni chu o. Di saɣiya, di saɣiya, di saɣiya, pun yiŋ nima Naawuni zuɣu o afa yɛtɔɣ shɛŋa m-beni ka ti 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 din daa pun yɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa ti ni yaanima dindee nyɛla ai m ba piri din ʒiya ŋɔ wuliha n-daa ʒiya ŋɔ maa Naawuni zuɣu m ba piri taai ŋun daa malila buɣili ka ti wari di waa di zuɣu ti ni daŋ maa ni wo di waa ti ni na ʒin kpihi waa amaa di ti nyin chaŋ ti piigi di daa pun tu ni yi daŋ n-neei taba a nyɛ maani ka bɛ baŋ ni a banim maa ŋɔ a wahi ni ka bɛ yina. Amaa zuzuŋ ŋɔ a chaŋ ti piigi ka di ti nyɛla o yi Akwashirawa ka chaŋ Akwashirawa mi lumbili ŋɔ maa yi kum na a kala nyɛvili sokam daa mi li. Akwashirawa lumbili ku kum pirim ka di kpe a tibili ni. Naawuni zuɣu a nyɛla ŋun yɛn wali. Ti ni ʒiya ŋɔ maa ti man di ti di ku tooi yɛli ni ti je waa wabu di zuɣu man na mi ku chana ka bɛ ti fiɛbi Akwashirawa lumbila n-lahi fiɛbi li. Ka m maagi m maŋ zani bala ka n ku tiriti gbaya ayi ka lahi chɛ ka lahi daa bahi. Ɛhɛ, a kpahi chɛ o ni bini ni be cham bala, di zuɣu di pa taali o o de o ni bo soya ka di yɛl o. Ti. Ka ti ni ʒini la duu bee bee? Man ya ti ni ʒini dikpuni ŋɔ maa gbuni din niŋ. Mahim maa? Ok, di ŋɔ. Damba, damba, damba. Ya ti a da bindirigu bɛ kana to tin da bindirigu maa a mi vootibu maa yaa beni bee bee tibu maa di yaa beni ma vootibu n ku bala ti nyɛ liɣiri mani yɛn lu a fɛs din laha ma nyin daa lu din bala nyin daa lu so ŋɔ maa ma tuuni n gba loli Ana sure. Ai saka. Ai kumia nkuwa. A kumia nkuwa. Wai zo ndo ŋɔ na. N ko ndo ŋɔ kan kan. O zo la arma mi gbasa. Yeah. Konna. Nir ni nyɛ gbana kalan bɔri change. Kalan ka deei change ŋɔ ŋun Yeah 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 yeah. Ligiri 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 ligiri. A niŋ gba yaa bɛn toli. Yi si sani. A zuŋɔ ŋuna. A yi si zuŋ ka zaŋ pa. N ku bɔri ni a nyɛla din n bɔri ni nyɛ maŋmaŋ nyɛli. Ligiri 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 ligiri. Zaŋ pa zaŋ pa di zuɣu. Ai man yɛ change ŋɔ ŋuna. Ai man di yɛn wɔbi man yɛn wɔbi nua. Deema. A deema. Ŋɔ ka yɛn zaŋ ŋmɛya maa kamani daa pun ŋmɛ shɛm la. Jiga jiga jiga. Paŋa. Alkota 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 alkota. Kota kota loma. Yes. Oi. Boa. Man, boa. Boa, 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 boa. Yeah. Nyama. Mama, mama. Obasanjo. Boa, boa, boa. Obasanjo. Ya larga. Wa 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 wa. Wa pa. Wa ye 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 ye. Ya. Obasanjo. Wa wa. Obasanjo. Obasanjo. Timbe gbanugba. Ai. Ma ya ye panga. Panga. Bwale ma be ma panga. Obasanjo. Jabga, jabga. Obasanjo lahi n zilisi a nuu maa. Wai. Ma nyama. Ui, lahi bin bɔŋɔ. Boa, boa, boa. Obasanjo. Cha nya nu. Cha nya. Ma nu bɔŋɔ. Obasanjo. A nu maa n bala. Nu maa bala. Oi. Boa. Obasanjo. Boa. Obasanjo ŋmɛma. Ŋmɛma. Wai! Waa! Waa! Obasanjo! Ah! Ah! N jiribaga! Wai! Ja larga. N jiribaga! Wa wa wa. Wai. Obasanjo! Ah! Ah! Obasanjo. Niriba ayobu ka lihira. N daa yi Obasanjo. Nyini la jɛndi nya ŋɔ sani. Man bɔŋɔ. So pahaya, shɛba pahaya. Man ko bala n ko nyama. Yi niriba ata m-bala. N ko nyama ye. Ai. To pa ni dam noo. N ku tooi chaŋ. Bee na m pili la pahi ŋɔ. Ee di saɣaya. Obasanjo, di saɣaya. Ya pumpɔŋɔ ŋuna. Zuŋɔ bet ŋɔ ŋuna bet nyɛli. Liɣiri wummi liɣiri nyɔŋ wumma. Wa. Zuŋɔ ŋuna anashaara nuu ka n zaŋ ŋmɛra maa. Anashaara. Obasanjo. Nyini ŋɔ maa ni mali ti kuriga ka di ku lahi tooi ŋubi li shɛm. Aba din ŋubi. Ya bindirigu maa ka n diri maa. Nyɛ daa. Nyin vaɣa mi niŋa. Naan zuwa. Ka sarigu ka sarigu bi daa vuɣiri nyina maa. Mali shɛɣu ka bi vuɣiri. Aya chɛba chɛba aya chɛba aya chɛba. Di ku tooi ŋubi niŋda. Ai niŋ maa niya. Di ku tooi ŋubi. Fajima. Yan bɛ wula? Naam. A yi daa bɛ wula? Naam. O be yiŋ ka a kanna ŋɔ maa? Ɛɛ o be yiŋa. N ku chɛbisimi gba ka yina. Ɛɛ alaafee ka n dee n daa yi dee Ya Musa kana ti bɔla ŋɔ maa. Ɛɛ yin daa dee niŋ amiliya maa ka yi duu ka kana kpe ti puhi ma. Wula ka n daa yɛla? M ba yɛlimaŋli, a daa ti ma saɣisigu pam zaŋ chaŋ m mini yidana maa ʒii zuɣu. M ba m mini yidana maa ka taali shɛli. M mini o gaaba shɛli ka ti sunsuuni. O ni yɛli ni o bɔri shɛli din ka niŋda, m bi tumdi o ni je shɛli. Di zuɣu gaaba shɛli ka m mini o sunsuuni. Yɛtɔɣ shɛli kani ka wahala wɔbila. Wahu maa wɔbu maa maa bi niŋ o yɛltɔɣa shɛli ka o suhu yiɣisi ka daa wahu maa wɔbu gaaba ka a mini o sunsuuni. M ba, wa din ka a yɛli ma? Oo, a yɛltɔɣa maa wuhirimi ni wɔ bɔbigu ka a wɔri maa bee ka laa? Aai m ba. Ka wula ka a yɛn bɔhi ni wɔ dini? Eh? O bɔhi ni wɔ Hey, hey, chɛla zalli mi ka a yɛltɔɣa nyɛli n bi bɔri ni n yɛn yɛli bia ŋɔ maa yɛltɔɣa ka a guuri kpɛrina dinni ka baanjiri duu maa ka yira n bi bɔri laa. M ba, naa n-dɛn so Naawuni zuɣu yɛltɔɣa bihi ka o ku mali ka wa shirigi o. Bɛ ku kpahi guŋgombil ka n yi nti zani li kurim di kɔŋko. M ma di pala kaman chanimi. Hey, hey, nyama. Mani m-bola na maa ka a ma. N yɛri yɛtɔɣa yɛn yɛli labisi nyin yɛlimi tila mani ka a ma. A ma ŋun dini n yɛn yɛlimi ka kpe a ma yɛtɔɣa ni. N yi yɛli a ma dini, n yi yɛli a ma dini, a di zɔri Naawuni gba ka yɛn kpe alijana, a naan kpi ti ʒiya ŋɔ. Chɛla di saɣaya di bɔri o yɔma n kanna a sani. Bɛ pun yɛn naa yɛn bo paɣa nyin lihim o maa yɛtɔɣ karili n doli nimaani maa foma foma nyini a kɔhishira wa shɛli a ni guuri dola n daa bi yɛn a chɛli li. M ba maa ku mi a kɔhishira ŋuna a pun wali ka di mira. De hey n mili ŋuni nyini. Di ti ku kpahi guŋgombil maa di zuɣusirila a gbeen ni. A ni niŋ maa amiliya kuna tɔɣisigu n-nyɛli ka m mini a tɔɣisi. Yi dam ni daa be yiŋa simpa, dance, bahi shɛb kam ni di daa bi yaɣi di zuɣu. Di zuɣu din niŋ ka m pa niŋ amiliya ni n ʒini luɣ yinga ŋɔ maa ŋuna. Chɛ ka m mini a tɔɣisi a kɔshiriŋnim maa ka n lee doli ba biɛlabiɛla. Zaa m-bala m ba, a mi nira yuli ŋɔ, o daa saɣimi ti ma. Ka di ti lan nyɛla sujee bee kɔmpile yɛtɔɣa. Ka a ku yɛl a yidana ni a yɛn joinila a kɔshirawa ka o saɣi ti a? M ba mi ka taali n-nyɛ li. Ka ka Naawuni zuɣu ka so a ma. A nya wo shɛli a ni ti zaŋ vili a zuɣu ka di nyɛla bɛ ku kpahi akwashirawa dalibila shee ka a doli li, guŋgombil shee ka a doli li, lumbila shee ka a doli li ŋɔ maa ka so a ma. Kaman akwashira maa ni bi wari kuri n-nɔri kuri so, akwashira waa n-nyɛ li ka bɛ wara. Di bi wari kuri so. Hey. A so ni bɔra ka a wari a so ni hey, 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 nyama, wumma, chɛli. Naawuni zuɣu bia ŋɔ maa n-di bɛ yɛn yɛl a yɛtɔɣa, amaa noli ŋɔ maa a ni yaa tooi li bahina shɛm ŋɔ maa, ka a takulɛta n-faai ŋɔ maa shee n-taɣi dagbuli taɣirigu n-zaŋ zali, ka chɛ ka bia ŋɔ maa baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so ni dunia zaa. Foma, ni daa laɣira hal tɔhi waanim zaa a na mi n-wo tɔhi waa bee? Ka din niŋ ka m bi kuna m bi dɔɣi. Ka a ni dɔɣi ma, nyama a ni ʒe ŋɔ tɔhi waa daa wari li mi bee ka laa? Ma chɛli waa n-wari li, wɔnzam waa n-wari li nyini, bila n-wara, jɛra n-wara. Din niŋ maa m-be a ʒim ni ka bia ŋɔ ti zaŋ akwashira, to akwashira ŋɔ maa di di kama yɛtɔɣ shɛli, amaa munafiki wɔ shɛŋa n-wari la, a ni ʒe ŋɔ, ti ʒe ŋɔ ti ku mi ka NDC mini NPP bɛ bi kpɛri tab yɛla ni. Bɛ ti yɛn nya ni bɛ wahi. Amaa ʒe ŋɔ a malila bɛ zaa nɛma ka bɛ ti yɛn kpahi NPP dalibila ka a pirim ka NDC nim yina n-yɛn kpahi bɛ dalibila ka a lan wurim ti ŋmari nyaa bee munafiki. Nyama, n kanna. Hey! N bi bɔri yɛtɔɣa o. An kali wa shɛli zaa maa yaa, machɛligu maa yaa, m ma yili, n ba yili, nakɔhigu maa, m ba m ma yili, bee ŋmana ʒe bira maa yaa, eh, n tuuni. N ya paɣa ka n wahi ŋɔ maa, maa mi o sanʒi ka din ka a lan boli pahi maa n yaba. Ah, di zuɣu laa waa maa daŋ waa n nyɛli. To nyama, ka n wara. Ɛ wumma, n ni bola maa na ya. Yo. Amaa yɛ ni daŋ waa ka o wara. Man yi kpuɣi n daa wara. Hey, fun ka yɛli. Tɛra, daŋ waa n daa nyɛli ka n daa wara. Wa gba mi wa n wa n ti dɔɣi kurigi ʒiya ka ni ʒiya ŋɔ maa, o n chɛ. Hey, yiɣisi kuli. An che. A kwa shiri wa ka chɛ. Hey, yiɣisi chama yiɣisi kuli ma. Kuli ma. Nyama. Wan zaɣisi. Naari wa ka shiri wa labi na. Ka bi tɔɣifu nya. Ka a yɛn ʒi tɔɣili ka laligi tamali tiŋgbani ni. Chɔlɔ. Wan kuli. Garba garba garba. Wan kuli ka nya ka daa kpe. Wan kuli ma suku to tiɣi ni o di kuli. Chama. Ka bi tɔɣifu nyɛ o ka o wa waa ka kuna. Yɛli a ni di vi pam ya ŋɔ na a chɛla na gafara vi bia na lan dila vi ka dɔɣi na lan dila vi ka dɔɣi daɣiri ka a dɔɣi ni din wuma pam daɣiri ka a ʒim ni wama ka a kɔhi shira wa ama ni wo waa maa ko ko nya an ku wo waa bo ka nya A daa bi wara ka shɛli a daa kala gbuna. A bahala yoli Ka zaa mali si chɛ. gbuna. Din Ka ka dɔɣi chaɣisi maa. gbuna ni Diri mini nyɛla wara. diri ka gbuna maa lan Gbuna ba. ni mini A gbuna maa lan ba. Ka n bi zaŋ ti bia maa. Di lan ba. N zaŋ gbuna ti bia noo zaŋ Taka waa kɔhi taka shɛli ka ni dirifu bo zuɣu. taka dirifu ŋun wo waa ka gbuna naagi ka di ka o Ka n zaŋ ti ka o bia. ba a nyɛ a Ka na n mi zaŋ lan ti nyɛ ka n bia. garigi a gbuna ŋɔ. Ya ka n zaŋ ti bia. Shee je A a bi garigili ka a chɛ. A na mi lan nyɛ ka n garigili. Ka a chɛ nyam shiri. Bin kpiŋ Dan taka na ni nyɛ. dirifu. Dan la A na. wo waa maa Na zaa war sama. na suri A kom suri dali. N daa suri kom dali ni. Ka bɔ ni bɔ? A kani na ti gbaai kom, a daa tooi ŋmali Ai, mi. chɛ ba lee ma ka ta ka Wai! dirifu n-nyɛ ma. Yan ʒini. Yɛ ŋɔ ma mini do, ma mini do kpee pa be yili ŋɔ maa. Yan ʒini. Ma na ʒi la nya ka a ŋmani paɣa. Chaɣichaɣi ŋɔ bɔ ka, chɛ ba. Subahani. Bin, Wai! bin chaɣichaɣi chaɣichaɣi, chɛ ba, chɛ ba, chɛ ba. Hɛ! A shee doli mi ʒi. Yaa chɛ ma, chɛ ŋmaligim dundoli ni. Fɔn na nyɛma, a bi taɣi ʒiri. Chiyaama dali, zaliba, a bi taɣi ʒiri. Chiyaama dali Naawuni. Baɣa nima. N niŋ baama ŋɔ zuɣu ka tiŋa daa fulo kpɛma woi. Hey, no, wait. Janje, ah. Dilan pii ka chɛ. Oi, shiri kɔŋ duɣu bini. N paŋ suɣulo la to lema saha tama a lan bɔŋɔ ka a mili paɣa ka a ku yɛn yi yi polo ka a ku yɛn chaŋ ti bɛ hali ka n ŋɔ saha ti paai ka nyin na bi kuli a yiŋa lihi saha shɛli ti ni ʒiya maa Ma kufuɔ kufuɔ paɣa n suɣulo domi a yɛ ti ni kpa ʒiɛɣu anabi dahali umma ŋɔ maa a paɣa yi bi nyaŋa di ŋɔ a lan pahi anabi dahali umma ka di a ni n chɛ ka n paɣa maa nyaŋ ma A'a n bi yɛla mi ni a chɛ ka a paɣa maa nyaŋa n yɛla mi a o ni niŋ shɛm maa di nyɛmi o yi kana ka a zaŋ o ʒili n kuhi niŋ o ka o nya a nini tam mani ka n kuhi niŋ paɣa a fulo gba ka di nyɛ mani n zaŋ o na yili ŋɔ bee ŋuni n zaŋ ma na yili ŋɔ nyini n zaŋ o na to ka bali ma nyɛ o ku niŋ a ŋun chɛ ma Bɛ bi kariti, bɛ bi, doo bi yɛri o noli kariti paɣa la, a chɛ ma. Ŋuni n kari o maŋa wula a ni chaŋ ti be shɛba yiŋ maa lala ka lala ka bɛ niŋda. A nya n tɛha shɛm bɔ? A bi nya ni o ni chaŋ ti be shɛba yaa? Di saha nyin zaŋmi ti a maŋ ni doo sani ka o chaŋ ti be maa. Ɛɛn hali di ku nyɛ doo bee paɣa, mani yɛli maa ka ka lala ka man tɛhi, man lee yɛrimi yɛli di nyɛla so sani ka o chaŋ ti be, lala maa di niŋya. Ti o zooi suɣulo di o yi kana nyin mali ka a N yiɣisi pola a hali naɣ ni. mani ni karo. Ɛhɛn bɛ bi mali lala shiigetali m-paari mani naɣila o bi kuli mi na ka a ku yɛn yi asibili yiŋga hali ka yuŋ kuriga awɔi ti ŋme ka nyin na bi kuna a yiŋa. Wula? Kufuwa mali halli o. Ka halli, a ni nya binshɛɣu m-beni yaa, Dagbaŋ mi ni a nambɔɣu ni ka shɛli polo a bi maari a ninni nimaani. N zaŋmi ni m mini a ti gbubi taba. M bi zaŋmi ni ti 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 a ti beni n-zaŋ n yuli ka a vuli a maŋa n-chani niŋdi a jɛrilim jɛrilim. Ka a buhi o, ka di ti nyɛ o ba bee o ma n-ka alaafee ka o chaŋ, a buhi o. Ɛhɛi, bɛ bi tahiri lala. Di bɔŋɔ ku nyɛ o yi kana ya ka a, a chandi shɛŋa a chani maa m bi bɔri li. Amiliya paɣa n-nyɛ, amiliya paɣa mi malila a ni chani chandi shɛli. Di jia di zaa ni nyɛ shɛli bala. Man bali dini maa. Ʒi. Kufuwa mali halli o. Halli mi bi gbubiri paɣa. Suɣulo n-nyɛ li ka a ni zaŋ o ʒili yuli m bi bɔri ŋɔ, m bi bɔri ŋɔ, m bi bɔri ŋɔ, m bi bɔri ŋɔ. Chandi shɛŋa chani maa m bi bɔri li ka o yiri yɛla ni. Ka o yiri yɛla ka bi niŋ li. Paɣaba gbubiri a ni yɛri shɛba maa, a zaŋ a zaŋ balima balima la a duri. Paɣa ŋuna o ŋmanila bua, a ti o mi waɣinli ti o n-chaŋ yirim. To a mi bi ti o mi waɣinli ka a suhu yiɣisi ka a su kaman a suhu ni yiɣisi shɛm maa, to n yɛli kani ka o di yɛn ka a ka a di yɛn nya o, a naan ku ŋme n-gaagi o bɔɣu bee ka a ŋme ŋ-ŋmaag o nyiŋgoli labi. To ka lala ka bɛ niŋda. Gaafara. Ɛɛh, di zooya chɛndi shɛŋa beni yaa, di tu nti maai ti maŋ niŋ li. Aw mi mi Na oi amliya amliya kaula eh ka ʒini maa. Nagɔrim. Amiliya yɛlimaŋli dee a ni ku kpɛma ni alaafee ti bi zuli a nyaŋa bee ti bi yɛlila yɛrim. N kpɛmina ka ka a yi daa ku zaŋ ma ʒili n-lee niŋ kaman kaman ka n-lee yɛli ma kaman a ni yaai asibaasi zaa ka na bi kuna shɛm. Di mi polo n yɛli maa taali n-nyɛ li. Di zuɣu dim suɣulo. Taali n-nyɛ li, chɛ ka o baŋ ni taali n-nyɛ li. Ka taali n-nyɛ li. Wula ka taali n-nyɛ li? Wula ka amili paɣa n-yaai asiba nti kuna yuŋ ka a ni pa taali n-nyɛ li? A nyɛla bina man ku deeri o, lɛm ma viɛnyɛla. Nyama foma ka tahigu n-nyɛ li. Yaa foma yi ka tahigu n-nyɛ li. Oo, a kɔhima gili sambani di bi saɣi. A kɔhima nti yiŋ o nima di bi saɣi. A lan vara niriba kpɛrina nti yɛri ba ni be shɛm duu ŋɔ ni. Ka, ka, Bee ka lala, fom ka n yɛla. N ŋmala ʒiri paai bɛ Fufuɔ, yɛm maa. amiliya bo n-nyɛli? Amiliya bo sarigi ŋɔ maa ka n zaŋ, ka n zaŋ yaa n-nyo n-ʒim kuma yi ŋɔ sarigi ŋɔ maa. A ka bɔri ka bɛ nya. Di bi nya ma. Di nyɛla yi deei ma sari kpiɔŋ. Hey! Di nyɛla a nyin deei ma sari kpiɔŋ. Saribɔɣu ti ti ma lala ka gili n kɔhima gili yi ŋɔ zaa wula n-ko n-nyɛ paɣa. Doo kuli ni o sima ni o mini o be duu wula m-maani tab shaawara, amaa ka n kuli n-dam ka a mali ba kɔhiri ginda bɔ zuɣu? A bi ʒinda, a bi ʒini hal bi ti ni saawara mali. A bi ʒini hal bi ti ni saawara mali. A ni chani shɛm maa ka n yi yɛn chani lala, so naan be yili ŋɔ. Kufuor, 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 kufuor. So a ni kabi ma, a yɛn vu ma mi bee? Ka ti bi yɛrila paɣiba. Yaa n kabisi ma, a yɛn vu ma mi? Ka chira la bu naanzu a niŋdi bua zaa. Kufuor yi bi tima jini. Man zaŋla yɛltɔɣa La. ti ti yɛli a ba. Kufuor yi bi tima Fon na di pa jini. shɛ shie je. A ʒimi a ʒimi Dali fon maa na. ni a daa bi nyɛ ni kuna ka mihi ninni man bari a voli ma na ti yɛli a n ti zaŋ a complain ti ma. Amaa bini ŋɔ m mini a ni daa understand ka n yɛli yaa saɣi ma ka mi dama ma ni daa ʒiya ŋɔ ma ni daa bɛ nya gungɔŋ bi daa bi kumda. Gungɔŋ bi lee kum shee n yi ka n ti kuna yili ŋɔ wo yinga shɛli ni ku doli ŋɔ maa ka di nyɛ taali ka di nyɛ dimli. Lala lala waa maa ŋuna a ti ni mali so naɣ zuɣu a ku nya a zabipiɛla yili ŋɔ. Chɔ, di bi ŋɔmi hali gungɔŋ titali gba. Di bi tu ni kaman a o yɛra ka a yɛra ka a yee dura, di bi tu lala. Di saha yimaŋ vi ka yi dihiri maa, yimaŋ vi ka yi dihiri maa. Di bi tu o yi kpɛrila nyama, di bi tu ni a yɛn ni kum ka o zaŋ so ʒili ka turi a wuhiri so n-nyɛ maa. O mila biɛhigu, o mila hankali, binkɔbigu mila hankali la, bingubili ninsal ni tooi ku zaya ka o ni zaya shɛm ŋɔ maa. To ban bɔŋɔ zuɣu ka bɛ yɛn ni dee ni di ti ku bara jɛrigu n-nyɛ o maa. Chim, ti bi nyɛrila paɣa. Naanzu nyɛma, man kuli bɛ n-deei lala shigeetali maa. N wumya. Man nyɛla paɣaba a ti naan A nya ni kpɛrina di pala m bi wumla kaman a yɛro. Naawuni zuɣu m baɣimi ka wum a yɛro kam. To a yi man zuŋɔ dabisili ŋɔ ti ni ʒe yuŋ shɛm ŋɔ m puuni na yɛn kahila nɛma yiino. Naɣila a saɣimi ti man ni bɔri shɛm ni man ni yɛn niŋ n yuri shɛm yili ŋɔ. Naawuni zuɣu di pa yɛn kahila nɛma yi. Dobo, amiliya bɔ. Dim suɣulo, ka di lee wuhi ni kaman tinim ban nyɛ a yidaannim ŋɔ, a yee yɛn garila ti yee bee? Di bi nya ma. To pahi n suɣulo, di chɛ ka ti yɛli ka a yɛra. Pahi n suɣulo. Wula ka ti ni yɛn nyɛ a yidaannima ka ti ni yee bi dura ka a yee dura, ka nyɛ amiliya paɣa ka ti ku tooi yee bahi ti maŋa? Ka di lee wuhi ni wula zuɣu? To a ku tooi tim a yidana maa jilima, dama a daa jɛla saafi bela o napɔŋ ni. A yi sa paŋa biɛɣu n-chɛ a kuli ni o ku zaŋ a daa jɛli saafi ti a, din ka a yɛn niŋ o? La. Ii la. Ka di jɛndi saafi. Pam ka o napɔŋ ni. Ka di zuɣu, di zuɣu ya ka yi biigi wallahi la ya ka force nyɛ ma ka n ku nya paɣa. Di ni nyɛ fiiliŋ zuɣu eh ka o zaŋ a na ka yi ti filim di Naawuni ma ni yi. Amiliya bɔ n-nyɛ li ka niŋ li ka ku tooi ʒini. Ni a N ku tooi niŋ yuri wula. Ni a kana ka o yɛla yɛtɔɣ shɛli ka a naan yi. Ka di zuɣu wula. Ka di ayi. N dɔla sambani. Ka di ayi. N dɔla sambani. Ka bɔhi ka di ayi. Ka di ayi. A kana ka o yɛla ayi. To yima. Yima. Yaa yima. Paɣa suɣulo ka o chaŋ. Chama. Pa shee je nyo a pa cham yi. Pa wi pa pa boli nya ko ko ye to ka ku wum a bo ko ye so nyin ye mi goro ye a goro la ya pa boli nya ka so ko ye dam ye ta a ye mi goro ye. Fine, fine. Ya duri bɛ n yaŋ pam, n yaŋ ba muɣi n yina. Man ku tooi ʒe o ni deri takahi bee turi ŋ-ŋɔ. Bee n ku tooi niŋ n yuri yili ŋɔ. Naawuni ku Eh? Fajima, Fajima. Ya! Kufo wula! Eh, kufo! Wula! Ti niŋla wula? Fajima, a shee a di ʒi diɛma. Ah, ti ni nimɔhi zaa ka ni o diɛmda, n diɛmda wula? Ti diɛm o maa. Zom ka n gari, zoma. Fajima. mi o na zaya tahira to baŋsima wula o diɛmdi maa Oi, mani n diɛm bota n diɛma la ilaha illallah koi munafiki kaɣinli n wuli mani fo maa n fo naa zuɣu n na zaya tahira yin timba soli ka n gari wula n taya zuɣu n taya biɛɣu a po sheja nyɛ yima tiŋ ŋmara di nyaaya tiŋ ŋmara di nyaaya ban ŋmaa yiŋ yɛla ban ŋmaa yiŋ yɛla munafichi ma ku mini nim nyisiri o tiba ni ka o pi ma hali shɛli o ni pi Oi, ma ŋɔ mi ni nim La- ŋɔ maa Hey! siro la tiŋ ŋmaŋ ŋɔ maa ni ŋɔ ka o pi hali shɛli o ni pi Ai, ma ŋuna yɛma ni o daa ka lala Ai, ma ŋuna yɛma ni fima koliba n po naawuni a yɛma ni fima koliba chɛli chɛli aba aba wula ba eh wai a ku zo ka tima soli ka n kpa n baaji yi man ku lan dwe yino naa ŋɔ n ku lan dwe yino naa daa saɣami ti man ni bɔri binshaɣu maa ah ti vo naa daa saɣami n ti ti voya a a ku lan dwe yino ŋɔ ti voya tan suɣulu zani maa bahim ma zom ka tima soli wula n ko nyɛ paɣa di saɣaya di zom naawuni fajima naawuni n ku lan dwe fajima fajima a ku nyɛma wula zom naawuni eh di n zom naawuni zaa din nyɛmi n man ni bɔri binshaɣu ka a saɣi tima en eh kwashira ŋɔ maa saɣi ni n dɔrili a kwashira ŋɔ shee ni kpiri di zuɣu ka di zuɣu chɛ ka a ni dima shɛm hali ka di ti yihiri ma yiŋɔ a bɔrili di ni nyɛ nyɛvuli ka n ʒi ŋɔ a kwashira ŋɔ maa yi chɛli ni chɛba doba ni kpi ka a saɣi tima bee ka a saɣi tima bee ka n chaŋ yɛli maa a saɣaya a chɛni ti niŋ ka kunna a saɣaya kam a saɣaya ni yɛn kuna taŋ kam a saɣaya saɣa maa saɣa ka n wumda ni yi ni yɛn kuna taŋ ka a saɣaya ma a bɛ n dɛri maa ku chaŋ ka kuna a di bi lan nyɛ n dee ni ku saɣa ŋɔ kam ni ku ni yɛn dee ni bɛ dee di bi lan nyɛ alaka n bɔ ni a saɣi di di saɣa no ma di di saɣa yo lidra lidra a chɛ ka baaji maa di kpɛ duu puuni bɛ wula di saɣaya di bi nyɛ ma n ba nyɛmi ka nyini zuŋ na ka a zo ŋɔ o kanna domin yɛl o yaa kana di zaa ŋun dee ku kana ŋɔ yɛltɔɣa kam din kpim maa domin kpahim maa mali suɣulo o mi gba mali suɣulo ka chɛ biɛrim shɛli din mali mani ŋɔ to maraba tuhum gɔni soli kufuɔ lidra kufuɔ lidra ka a bi ʒin kpɛ wai aba wai a tɛ ma ya na n kani mi na ya na piriba ka bi kooli ma ni bi lahi bɔri ma yiŋa to di nyɛla di saha an di saha maa man gba ku ʒiya n yɛlila ma alaafee n ka ti bɔri ma zuɣusaa la dama kufuɔ de alaafee n tiɛha de zuŋɔ daba ayi n mina ni ku gbubi yɛltɔɣa shɛli maa n pun yɛla yɛltɔɣa pam a baŋ bia ŋɔ o biɛhigu viɛli pam ka saha ka o mali suɣulo n to ni ku yɛla ya ni zaŋ ni zaŋ so taai maa n bee ni bo so taai n mana zuŋɔ daba ayi ti ni ku gbubi yɛltɔɣa shɛli maa dom man mi n mi ti paɣa maa ni niŋ ti shɛm bee ka laa di zuɣu n mi pun fiila ŋuna n pun yɛl o pam n na bi lan teela de yɛltɔɣa shɛli a ni yɛli maa a bi teei n bi teela wula a ku fo zuŋɔ daba ayi shɛm n mina bi gbubi daba ayi n ku bala so hali n mina sa bi yɛli bia ŋɔ yɛltɔɣa a paɣa maa ni niŋda shɛm maa. Ŋun bia ŋɔ ka n laɣim n zaŋ ti a maa. Di pala bi so ŋun nini bi neei yɛltɔɣa n-nyɛ li bee bi so ŋun bi chaŋ shikuru, o chaŋla shikuru. A gba o, di mi pali Naawuni mɔŋ a mi, a malila liɣiri ŋɔ viɛnyɛliŋga. Lidira, man Kufuor ni di daa mi ni ŋɔ ninsal bia, n daa naan ku piigi a wulana. Nyin lidira ka daadam nya gbali pula ŋɔ lana. M paɣa maa waɣa garo ka bari garo ka mɔhi garo. Baa ni nya a mini m paɣa maa zali maa di bi paagi a ni yɛli shɛm maa. So a boli ma mi na ni a ti zaŋ ma ʒili ka yi ti bo yuli yi ma viɛnyɛliŋga m-paya bɛ ni so yiriyiri. Ka pa paɣa gba ni ku bi mi o ni bɔri binshɛɣu zuɣu, doo m-bala ka o ʒe shɛm maa. Man o ni daa yɛli ma a yɛltɔɣa, man daa na bi nyaami, man ku saɣi kuli a gba. Man size, eh, di yaɣa. A bi nya m paɣa maa yɔɣɔ? Cha. Man paɣaba mi ni a beni. Lidra chuɣu baŋ mi so ŋun nyɛ ma. Ka Lidra chɛ ka a baŋ ni bɛ bi turi ma. Kufuɔ, kufuɔ. Bɛ bela naa yuun koligu n-da bi paai. Force n-nyɛ li, force n-nyɛ li, m bi bɔra. A nya bɛ ni daa dila wahala n-niŋ paɣa maa amiliya. Pa force n-nyɛ li, man gba bi bɔra, n gba bi bɔra. To ka a taali, a nya ya, m bali mini daa, jiŋli maa bɛ ni daa lo amiliya, bɛ daa pun ni ti lahi lo amiliya maa, di bi tu ni a mini dakoya doli. A nya ya yihim paɣa shɛm, di bi paali ya. N daa dila wahala n-niŋ amiliya maa. Di bi lahi tu ni man mini a doli, dama dakoya n-nyɛ ya, ka man pahi suɣulo. Ka a ti zaŋ m bini ŋɔ na ni n kpuɣi o, ka yɛn ni n kpuɣi o ka di, n ku kpuɣi o ka di lɛbi taali. Ai. Nyini tahi ŋɔ maa zaa na. Man bi bɔri lala zamba yɛtɔɣa. To m bɔhi n lee chaŋ ti yɛli m paɣa maa n-nyɛ Lidra ni boli ma ti yɛli ma shɛm ka yɛli ma shɛm ka yɛli ma shɛm. Man tuɣila bee nyin tuɣila a maŋa? Fa so ha dim suɣilo Kufuor kaman a nyɛ dabba puuni nyin nyɛ do so Ŋun mali aadalichi. Ŋun ka aadalichi. Yɛri maa yaɣiya. Ŋun ka aadalichi anabi daali umma puuni nyin chuɣu n-nyɛ pam. Nyin bi ŋma ŋuni tooi yihi anabi takahi. Anabi yɛn ti yihi ti paɣaba lala. A dim suɣili tu na mi kamani a paɣa maa ni vɔra chani luɣ shɛli wa ka aliheri shee ka o vɔra chani maa. Dini n-nyɛ dini? Di tu a paɣa yɛn no yɛn wala a kɔshira wa. Di tu ka a jɛli a gba bee o. Di zuɣu nyini n-jɛli a jɛ binshɛɣu di bi tu ni a paɣa niŋ li. Nyini m-bi bɔri li a gba bee o. Di tu ni a yɛl o a ni bi bɔra di tu o yɛri ya ka o kari o nɛma kuna domi o yɛn wala a kɔshira wa ka a jɛli zuɣu ka di biɛri hali ka a ti kuhirimi ka a ti kuhirimi ka mini a daa laɣim bali ŋɔ maa. Nira kuhiri maa pa chɔɣinsi n-nyɛ li. Chɔɣinsi n-nyɛ n pun na di pa chɔɣinsi n-nyɛ naa ŋun bɔhim ma chɔɣinsi n-nyɛ li. A mi bia maa ni di o wahala shɛli. To zan zaa laa bia maa lihi ŋɔ ka lihi fa so ha. Din ŋɔ chɛli ma ŋun bɔŋɔ bi yo m paɣa maa. Bɔɣɔ bi yo. Bɔɣɔ bi yo. O bi yo o galisi nyɛ o. Wula ŋun biɛhi yili o nyaangi zuɣu. Ma ŋun bɔŋɔ biɛhi maa bi yo m paɣa maa dini maa. Ŋun bɔŋɔ biɛhi m paɣa maa biɛhi bi mini ŋun bɔŋɔ ma ŋun bɔŋɔ ŋun ka biɛhi. Nyama m bɔri ni a baŋ so ka o baŋ. Ni nina nima man bi yuli nyaba bɛ ka ŋuna. Ka bi vama mina kpe. Man gba bi bɔra pa baa force nyɛli. Chaŋ o gbuni bɛ ni bɛ shɛli o ka gbuna man bi bɔro. Yoo ka gbuna nyɛli. Gbuna nyɛli. Na yuli ma ka gbuna nyɛli. Ali bɛ chi ko ba. Bimbili nyɛli. N po na. Ka di pa bimbili nyɛli shee je nyɛma. A bi mila gbuna bukaata. Ahi chema. Eh di pa man mi bi bɔra pa baa force nyɛli. Eh chema di bi nani chema. Shee jebila. Chema ŋɔ mi a nyɔɣu polo barigara di. O gbuna polo. To maa gba ka paɣa to a gba bomi. Ma bi mi ni lala ninsali n-nya m paɣa maa to to chɛla bomi ka m mini a ti laɣim diɛma shee bee luɣ shɛli polo ka di nyɛla bɛ ni yɛn lihiri so ka lihiri so ka chɛ so nimdi ka a waara. Da ʒiɛɣu ka n kɔhira. Ɛ zaŋ di zaŋ pili di niŋ pii ma nimdi maa chɛma chɛma chɛm kuli paɣalana o o aa maa malila paɣa to kuli ma ka paɣa ti surig o zinli duɣi ka yi ŋubi. Mari paya laɣiri ka ka man bɔhim yɛn niŋdi ka a waara. Amaa a ni nya a yɛli shɛm, m bi bɔri ni m paɣa ti bɔhili ka di leei saa ni zaŋ ti a. Amaa man bɛn yo, o ti leei wum luɣ shɛli polo kaman yɛra maa. A lee n-nyɛ paɣa bɔnti nira, a nyarila ŋun viɛla, o bi viɛla. O napɔŋ kpahi tɔŋ, a ni kul yɛri maa zaa, dini maa ka n nina di be. Hey! Obasanjo! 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 Why? You enter my office. Why? Wula. Mbu bɔrɔ la. Tim bɛ tɛmɛ maa ni fuma. Tim bɛ tɛmɛ maa ni wula ka wula. N mi la chaŋ ti dɛni ka a taa dɔw jumɛn n kunna. Fajima gula le bala. Hami ŋun bɔŋɔ bia m-bala ka ka chɛ ka o niŋ lala. Man dɔmi ka o dɔni ma man bi mi laa man ti yɛn nyɛla laa m-bala kaman naan baŋ ni ŋuni m-bala. A chɛ ba a bi zɔri vi. Kai. Ʒiwa si ti gba kom. Hey nyini, ka different dan ti dɔni. Mpo na tombe mpo ta. Mi la mo kala na mo jang ma. Ma ta nge na cha po jang le. Asala. Hey hey, ji ka bwa. Lama kara ni mo ami nyama jang. So atu sa ami nyama jang. Ami mi be ji ah ma ta jang jang le. Ah. Anu nzai te ngon ka ko. Mi be ji. Don chɛ mi ka ti zaa dɔni. Ti zaa dɔni. Mali mali la shiri kuna maa. An yi mu shɛli maa vɛn para shɛm ŋɔ din maa. To di nyɛla di nyɛla a ni bɔra du hai ma hai du ŋɔ maa ka ti beni maa. A kpa shɛŋa wa maa ka m mini a chani ŋmɛri li ŋmɛri laɣiri. Chi. Fajima. Chaɣa so n-kpi di tali gba. Chi. Naani wula n ku zaŋ yiɣisi maa yɛltɔɣa ŋɔ maa di duɣiri ni pam. N kanna kaman daa zaɣisi a bi zaɣisi a ni ku yɛli ma a daa bi zaɣisi. O yɛlimiya a ni chani doli di wa shɛŋa maa irin ni a bi wumdi guŋgombil kumsi n zo n-yiri bo paɣa pahi ni a ku a shɛra ŋɔ maa ni a bɔri di wɔb shɛm ŋɔ maa ka n di chaɣ a chaŋ ka di boli a paɣa maa na. La ka gba shiri wumbo di zuɣu ka n puya yɛli wuhi ni di fiila pam nimaani. Di zaa ka n pa yɛli. Kufuɔ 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 bula ka n bɔra maa. A bɔri ma fajima. Wai n garim ma gba. Hii to a nya n bɔri ma Naawuni ti gungɔŋ din kumya kaman bɛ yi ŋun ŋuna bee ka n yi di chɛ ka di nyɛ a taali. Naawuni zuɣu lala din yibu ŋɔ man ku tooi chaŋ. Man nyɛla ninvuɣ so a kɔshiri o ni yɛn kum man fajima ka n naba ŋɔ ka di zuɣusira yi bi chaŋ n ku tooi ʒini. N ku tooi ku bukaata. Di zuɣu din yɛn piri la man chani a kɔshiri o zuɣu a ni ŋun puuna ti ni chɛ taba ti ni chɛla taba. Naawuni zuɣu n ku ŋmaai ʒili. A kɔshiri o ŋɔ man ku gariya ka loori bini maa. Naawuni zuɣu di tabila man suhu ŋɔ. Man ku tooi chɛli. Kɔshiri ŋɔ man ku tooi chɛli. Naawuni zuɣu din yɛri man ku tooi chɛli. Yi piri di zuɣu ka bɛ na bo m-paɣiya Naawuni zuɣu ni ni chaami ka chani ti wari n-wa m puuni m paɣiri Naawuni. N ni ku boli shɛm ŋɔ m bo ni a baŋ ka mi ka gbaara Naawuni zuɣu ni kɔshiri ŋɔ man mi li n-ku bala tam kam di bela tooni kaman dɔlli man ku tooi chɛli. Diɛma beni o eh amiliya bee suuna. Man yɛ ŋɔ yɛ kuyila a bi na ni chim ma. Ah ŋɔ loori na ni ti sɔŋ. Ah ŋɔ ŋuna. Eh masa. Ka o ka ti ba. Masa. Yɛli maa ti di ka saa. Ini nyɛ kota bɔlisi maa. Ayi ti nima. I puni ŋɔ zaŋ paɣa maa ti puu maa. A paɣa nyɛ ŋuni? Fajima. Nyɛma. Zaŋ a yɛla chaŋ. Wula n zaŋ mi yɛla chaŋ. I bi mini amiliya paɣa m-bala. Ka yi ni ka o doli niŋdi bini maa. Ti niŋ ka o doli wari di kwashɛra ŋɔ maa. Wula n niŋ o maa? N niŋ o bo? N daagu maa. N zaŋ o ti pua. Gumma. Nyima. Yima laa nyɛli. Yima laa nyɛli. Laa nyɛli. Yima laa nyɛli. Laa nyɛli. Yima laa nyɛli. Laa nyɛli. Laa nyɛli. Shege ŋmaligi kpe. Ŋmaligi kpe. Sheba. Waɣiri ko man ti waɣiri ko so gba. A chɛ bim fama. Shege yuli ŋɔ. Naan tuuri o nyima. Niriba ku chaŋ ka di ti deei n tɔri fo ka a ka ti ni bɛ zaŋ a paɣa ti pua nyima. Man ti a tuma yaa lu gba. Paɣa mi ka ko so ŋun kuli ti yihiri. Shema. Tinda tinda na ye tinda na ye yin yahala. O ni bɔŋɔ ni na ya chi o zuɣu. Naam. Man ya tin di ʒini ka bi lan kpe. N kpe. Na o na. Wumsim maa. Wumsim bo ka ti kpe ka ti ti yi ga nema. Kota kota. Mama kwalo. Kwato kota. Wura, tini chanla tiŋ puuni maa. Wura. Ha? Laura, na. Zuŋɔ diɛma kani ka bɔɣa bɔra. Nimmohi yɛltɔɣa. Laura, yi yiŋ maa ni so n-kpi. Ka nya ni nimmohi ka nimmohi lahi paai kpibu. Ai, nyama. Bee waa nimmohi. Yɛlima, yɛlima. Bee liɣiri ka a bɔra? A bɔra liɣiri? Ka wula? Eh? Bo? Yi ti gbin saɣa viibu. Gbin saɣa viibu? Bɔ n-niŋ ka gbin viiba? Bini maa paliya. Eh? Bini maa paliya. Bole pali? Oh, bini bɔ m-pali? N malila pua. A malila bo? Puli. Ai, ka a mali puli ka zaŋ ti deei n paari ti maa malila yidana. A bi chani ti paari a yidana maa. Ai, nyama. Nyama ya, ka n yidana maa puli n-nyɛli, maa mi puli n-nyɛli. Bini m-puli? Ma ni ku ka ma kuli ma dama yidana maa yi baŋ maa mini n ku tooi be. Ai, di ŋuna N ba yi wumli gba n ku tooi be. Obasanjo garingo polo. Ai. A puli m-bala. Ni di paliya ka a daara, a boori mi ka Zom ni maa ti ni libi ti pa ka nya. Ai. Ai. Naawuni Naawuni ba maŋmaŋ bia ka A zom ni maa ni. Ni di paliya a boon ka che. N po Naawuni, n po Naawuni puli ŋɔ maa ka n bini n-nyɛli. Ka ŋun dini ka a dini ka ŋun dini. Zom ni maa ni. Di gabiya maa ka a dini ka ŋun dini. Man kuli mini ŋɔ man ku tooi lan labi ti ya. N dini yɛn ni maa di ŋmariya ʒiri ka pɔri Naawuni. Di ŋmariya ʒiri ka pɔri Naawuni. Yɛlimiya yi nini ni nyɛ shɛli ka pala. Bɛ san bɔhiya biɛɣuni chi yɔɣu maa. Naŋgban gaɣiliŋ a di ni libi ti pahi ka a nya sheeje ŋun ka yɛri la nyama yɛn yɛla mi a eh dim suɣulo zaŋ kuli a yi daa maa sani bee ka ŋun mo Zom Naawuni n ku tooi a kuli. di chi maa zom ni maa ni wula N ku tooi kuli m zom Naawuni ka yi dari maa puli nya. Ka yi dari puli nya dini ko yin ka bi. La illallah Allahu la ilaha illallah. Nyama Obasanjo di nyɛ yili ŋaha ku tooi ye yili ŋaha nyaŋ maa wumi bɛ o bɛ nya a la dan duruwa sheje di chɛ ka n so yiɣisi shɛba o ni gbihi ka a ni o di gbihi bɛ kala Ai o ni ti kana maa tiri ma laɣiri ka daama bahina domin shi n lu bini. Fajima Fajima tin be di so ka ti ŋmɛ ti di ti zamboori pa kota di so ka ti ŋmɛ pa kota kota boys ti ni nyɛla ti kota boys kota maa miri gbunni kota maa miri gbunni Japan West n bala Japan bia ti je tɔɣa yoli kota ti buri tɔɣa yoli kota boys n nyɛ ti Nyama yɛlimo yɛlimo viɛnyɛliŋga nyama shejende bagode ai shejen bagragode sheje iri bakwai abuya na ta jira na yi kallo din ya sheje talin ndin gara dini ai shejen da bagode sheje irin bakwai abuya na ta jira na yi kallo kaga ta shaka to zuwa ma ne Abba zomiya Naawuni. Ai, tinim bila puuri jiŋli. Naawuni zuba zuɣu tinim bila puuri jiŋli. Chara n chem duki kana bo. Dudu ne wai. Wai awa kpari. Fo ka luŋ ti lan be tiŋ la. Wula! Fo wula! Bɔ ni fa yima. Yima. Wula na. Wula bɔ ni fa yima. Chɛli kumsi. Wula. Eh? Ka bɔ ka a niŋda? Ʒini ma ʒini ma dim suɣuli ʒini ma. Wula wula niŋ yɛ ŋmaa ni. Asibashi n ku ʒila duu ka fajima kpɛna. Kufuo chɛli kumsi ka yɛli. Ka o kpɛna ti yɛma ni o malila pua. Fajima ni o malila pua. Duma la Naawuni. N daa bi yɛli yaa ku zo o suɣili o di ku chaŋ kpɛni kpɛ o niŋ puli maa naa ŋuna laa ka o tumdi o tuma a ku zo suɣili o Naawuni ti ko n yuami ka to yi pam gba to yoogi di Naawuni yuwa ŋɔ maa di zo di kuhira ka di moo zo ka a kuhira a paɣa niŋ puu ka a kuhira Kufuo. Bam o chaŋ ti mali pu shɛli ni ka n puli n-nyɛ. Ka ŋun pua? O chaŋ ti doli shɛba ka di laya akwaashirawa bee akwaashirawa maa bani n-zaŋ o ti puu maa. Hei! Hei! Akwaashirawa! Ŋun sa ŋun ŋmɛri ŋun ŋmɛri guŋgombil maa bee lundaa maa. Bɛ nyɛla bɛ niriba ayi doli tom bi baŋ ŋun ŋmɛri lumbili mini ŋun ŋmɛri luntitali amaa bɛ niriba ayi n-nyɛ ba. La ilaha illallah Fajima. Bɔnda ka o yɛla lala yɛtɔɣa maa. Ku laasi ba shuu. Ni ka a puli nyɛ puli maa. Fajima yɛla. Chaŋ kana. A nyɛ ya ŋɔ pu shɛli Fajima ni niŋ ŋɔ. A nyɛ pu shɛli Fajima Fajima ni niŋ ka di paai puli ŋɔ maa. A wahala bɛ yɛn bahi yoli. N gba wahala ku bahi yoli. Ti yɛn chaŋla Bawula n-yaɣi ka ti chaŋ na yili puli maa zuɣu. Ʒiya ka kana. Chɛli ku ku fo di la kuhira chɛli yɛli chɛli yɛli n tab tima. M kuhira m kuhira. A kpashira ŋɔ kuŋko bihi maa zaa ni chiha li chaŋ yina. Mawula n gafara. Gafara Mawula. Marhabi. Gonya. Zuwa ti ti kpɛri mana ka n suhu bi paligi Chaɣa chaɣa n bɔbi ʒii na yaa. Hai. Chaɣa chaɣa. Di wula. Bawula a nyɛ yeŋɔ yaa. Yeŋɔ. Yeŋɔ. Ti. Yɛtɔɣa bi yɛri zaa. Ʒini na ʒini. Ʒini. Alaafee. Alaafee n bawula na. N bawula a tooi teegi ni n daa pun yɛla yeŋɔ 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 akwashirawa bihi maa bɛ mini di sakawa bihi ŋɔ maa. N daa yɛla. Ma hali tira ta n daa tahali ti ti na n daa yɛli mali na di sa. To pumpɔŋɔ bi ʒɛmi nyɛma bia akwashirawa bili bee sakawa bili yɛn faai paɣa di ŋmanila a yi ʒiya ka pɔhim kana pɔhim kana ti kpɛ a ni yila. Inna anzalnahu. Laa ka bi ka bi kpalim fari niriba paɣaba. Hwa. Eh adu boy eh eh kufuo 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 di ka yɛri maa di ka tiɛ ŋɔ maa kufuo ni ʒiya ŋɔ maa. Man dabali ka zaŋ ti o. Ai, ka ma ti zaa daa be amiliya maa ni, hali ka bɛ kana puhi ma di zuɣu suŋ puhigu kpe ŋɔ. Bɛ ni daa yi duu ka kana ti puhi ma, n daa lihila n dapali maa ka paɣi ti Duuma la Naawuni. O ni niŋ amiliya ka chɛri n-chɛri ka diɣi ma, a daa ku nyu a ya ni salima. A ʒi o n-chɛri shɛm ŋɔ, a ku achiri o bihi ŋɔ maa. Misa ka o bihi ŋɔ ni ku nyu o maa, bɛ kɔŋ ʒiya ka kɔŋ doo. Ka yi bi niŋ amiliya ka a gu yɛn chɛri ka yi gba chɛra. Ka bɛ dolisi hali, ka zuɣunim dolisi hali nti zaŋ dapali ŋɔ maa ti pu ka o be o yidaan yiŋa. Bɛ ni niŋ amiliya maa di chiri yin na ku chɛri chira ayi ŋɔ maa. Di paai lala. Ka bɛ firigi bia ŋɔ n-firig o hali ka o ti kpuɣi puli. To n ŋɔya. Ka o kana ti yɛli ma ni booya ŋun sani ka a tani ŋun n-ti puu ŋɔ maa ŋun fiɛbiri bɛ guŋgombili la bee dee lundaala ŋun fiɛbiri la ka o ni labira ti ni o bi Ka baangi beni. To man tam baangi ŋɔ ya man bi tooi bɔhi baangi ŋɔ ya domin kukoli ŋɔ maa gba gbaarila paɣaba ŋɔ maa shɛba. Baansi ŋɔ noli lee mali sa. Hoi. He aduba eh kufuo ŋun sani ŋun sani ŋun sani ka a tɛha ni ŋun zaŋ bia maa ti puu maa. N ba bi bi lunsi maa ni nyɛ de zaɣ boli bi nyaɣarili mi gabira zaɣ ku tooi baŋ ŋun bɔŋɔ ŋmɛri Naawuni bɔhim zuɣu ni yi zuɣu ka zaŋ lunsi ni fiɛbi i fiɛbi yihi i yihi paɣaba bi yidaanim yinsi yi zuɣu bi lee bala ti mi ni waa ti ʒiya ŋɔ ti ni luɣuli kam gbarila waa Ma ku tooi gariti ka bɛ fiɛbiri a kɔɣishiriwa guŋgombil ka m bi dahi li bala ka ku tiriti chaŋ tooni ka lan labiri nyaaŋa ka lan tuɣi n tuma. Ni ti zaa nyɛla bihi be yɔɣɔ, nyin ku chɛ n gba. Ma yi ku chɛla waa ŋɔ nyɛ man luɣili kam nuzaa nudirigu waa, amaa ka lahi m-bɔŋɔ maa. Ti ʒi n-nyɛ ŋɔ maa. Ka ku fiɛbi guŋgombila n-chaŋ ti yihi zuɣupaɣa. Dinzuɣu a nya yɛtɔɣa ŋɔ maa, dinzuɣu ka yɛn ya ŋɔ din dam ŋɔ maa, shee di chaŋ na yili ka bɛ boli ba na. Ka pala mi bi boli ba na n lan nya akɔshirawa guŋgombili ka bi ŋmɛri bee luŋ ka bi ŋmɛri naɣizu ni chihali ya ŋɔ yi ku tooi ŋmɛri binyɛra maa m mali yihiri niriba bidaanim yinsi kaman wula zuɣu. Ni yɛn yɛli shɛm pahi suɣuro a suhu maa biya pam ti yɛn ʒini zɔŋ ni ka boli ba din ti tahi ti ni je shɛli na di zuɣu zaŋ o ka yi labi yiŋ yaa ni chaŋ ti.